To Bafoué wo salamaleykum. N bara Moyenne Guinée kuntigi fange bo anu Moyenne Guinée population birin Alaye Ousmane Sanloa Baldi, assalamu alaikum. N bara Guinée forestière kuntigi fange bo anu Guinée forestière population birin, assalamu alaikum. N bara Haute Guinée sauti kemo fange bo anu Haute Guinée population birin, assalamu alaikum. N bara o ma saidol baladi fange bo Alaye Muhammad Salihu Kamara ana malam bore dina la birin Laginɛ imamu birin naxi na Laginɛ kui naxi Laginɛ farma, assalamu alaikum. N bara je salue le cardinal Robert Sarah et Monseigneur Vincent Koulibaly. Je vous salue, je salue toute la communauté chrétienne de la Guinée, de l'intérieur à l'extérieur et du monde entier, je vous salue. Bon, voilà, tout le monde salam alaikum. Unnama frafine ige sege ubarantugo ngelo salde be nan takiki nge ko suba salline ki inna la Qur'ana kana namma Qur'ana isanna sanga fandi abahu be ala ga findo babaraira ala ga findo babarai sotera mati fanyi woni wale woni wale woni wale kamari bara fa fo linye mabi akule nan to yake ma yakum mana ko tami nan fare tami no mo bi kamari tami muna fofane tami muna jallo tami muna unna ya nan ba fe don sai an fara de sana oi yo awa nabara dangi umbara fa Kassis Diabaté Rafema, qui est nommé aujourd'hui le premier dealer de drogue en Guinée, presque en Afrique. Kassis Diabaté, nanambara ran numéro 1 tungo Ilerima. Ilerima itanano Moussa Traoré, Sidiki Mari ina compétition Ileri, anu cabinet Bill Gates Garangi Silla. Cabinet Silla Bill Gates Garangi. Oma te tanya mai fuli, khili moli betani bidin khili. Khili moli krieri, khili moli beta krieri bidin umma pase mai fulani ra. Iyo. La Guinée passeport ni ira, Sénégal passeport ni, Côte d'Ivoire passeport ni ya, Mali passeport ni ira. Ini guruma deda mamena passeport na sokoi. E la Guinée kuna kanauto. Umanya mane bara findi numéro 1 pays de drogue station na to. To la Guinée bara classe na kui, Afrique tan kui. A guruma ne na ile ralu bansa mo fe na kana. Ini ha drogue mati isege sa bangre sare kui sa 1 million de dollars isega ifansa na mati pour blanchiment d'argent. Ina nane mais hawomo kata la Guinée ki. La Guinée ki. Occidentaux yi famani yira min do ga boko mo ga boko ta ko pe ndi da lu na kan na ba Sierra Leone da. Wo o Sierra Leone mo ko na kan ni da. Imina ku ki na wo ko mo ko na fama. Wo ga kulun Alpha Condé nyamani ko na kan ha den ai. Iyo drogue na kan fan so ko ki give 227 grammes, kilogramme, 227 sacs de drogue. Sori na hii sori itungu so Ousmane Bafouira na kobiri ba sinyare kanyira amufa fira ba mafa na bara fa kuira mina mafa na kandi bara adongo itungu ara sambo Fabu Kamara ma. Fabu Kamara fananan tungu anakili a 400 000, 400 et quelques mille de dollars banaïra. Na 400 et quelques mille de dollars, Fabu Moussela Bar na risa côté so sor nguri na risa côté 16 ri atansa yiri so ko ni yira 4000 euros, 1000 euros, 1000 euros. Awa la Guinée o na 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 fi na wo fariki. Na mamman na dangi. Magana re wen wen fi. Magana re wen wen fi, magana re wen wen fi. Wota monna kolon Alpha Condé se ko binara. Alpha Condé wona to ay 227 sacs tan autorisé yira scandaliser ga me kene ma médiatiser. Parce que Kabina Silla gbe ma ya ma, Bill Gates, Alpha Condé xa entourage gbe ma ya ma. Iyo, Alpha Condé xa gouvernement, a xa entourage yo gbe mu na yi fe kui. Donc a kata fe nana ma tinka nana ma yi fe tanga mini foyi ra mu xa yi fala. Donc fo mu xa yi tan yi fala ne, parce que Alpha Condé xa entourage mu na yi tan kui go. Iyo, Kabina Bill Gates, Galange Silla namo na yi tan kui boxe xun na kana fe wo doxo wo yata Alpha Condé ra, wo yata Alpha Condé nu a xa yi se kobi ra ini yi boxe xun na kana. Awa misi gbengbeta ito woyamma ina xa yigi tege xa Alpha ra, ita yigi mo tege xa Alpha ra, ita yigi mo tege xa Alpha ra. Mamadi Mara commissaire ma xorinti na baba ite faxa mufima ite sa Alpha Condé suxu pine maxi naxa mini a Alpha Condé suxu corniche nan xonma meni a to fi a fe to fi xa loxo naxe a fe naxa fi xa fe fe fe. Mamadi Mara na commissaire, a baba yete nan faxa, a baba yete nan faxa, parce que yenu la xa Alpha re na Alpha suxu na lu xa demi dieu itamba Alpha kewali perkali nara. Awan moto woye mobe wo se ko bi na magere wo fa so la gini amu maninke ko amu sosi ko amu fule ko amu foresi ko. Alpha faxane avec son groupe étranger i xa fi i xa fala Guinée kana, i xa fala Guinée kunna kana. Iyo mo xa nondi fala ntan wo ɲina kan birin fala wo be presque fo man ne gbilen no wora tungo yan goida allo to Guinée to konto fele to yiri se kamara birara. Alpha Condé min din tire ku fama ga siga gi Dar Salam ra bira amo se tirena yiri loti sere mere do xa ban xa bogo loti re fari. Alpha Condé siga i xa ɲoge ba i munadama fema ta i munadama nan ba ɲoge yiri xonema ane ye fogo ye sɔnsɔn ane ti tara. Alpha Condé mun sera ba de pasa yi kaporo ra yi kana de pa na siga na sa gi Dar Salam kana amun se tirena man fa ne bi na fala wo be soso Gini na wo sar mati ma de na na ki tumbu makiti. Alpha Condé bara na mati turuki ma ni yamman falo ma considérer ɲɛ yo ɲɛ atanan na yi Turuki. Turuki mange mu binje yo fi Alpha Condé ma, parce que kolo c'est quelqu'un, c'est un homme qui est corrompu. Macky Sall groupe men le président Macky Sall atanu président Embalo wo fi mato e déjeuner na kan organiser ni be cocktail namura ba Alpha Condé tambe ana madin ana madin Turki ana madin Turki ana madin Turki. Iyo Turki amare tangai munema Turki président ngai munema Alpha Condé pasa bara kulu mari fou ni da mari corromper ni da. Ils n'ont aucun respect pour toi. Iyo xa respect yo munema. Donc la Guinée ngi fala ne wu bara kuya, je pense a bara nye kilinti ngi fala ne wu ben na wo na makiti na tumbu makiti se o to daga Lansana Conté amunati français na meniti ubar na na fa ya Carrefour to wo siga Paris 8e wo siga na ge na Paris wo xa xali na nyere ma wo wo xa tumbu makiti na lunguri xana wo xa image ma France 8e avenue a 18e ba wo siga wo sa mato abirin palankerin foti na ngi makiti ti bi Alpha Condé fatu ay makiti tunga tamara bira gati fata ngara bira atunga su mregbeti yi ni rameni ti e wo tampe la Guinée mo se findi mo bi la somo kalita na kan tungo ga su shini wo yi nye mo ko yembe na ga findo bi la makisa la saka magari nan tira nake amo ba ga Senegal bira farmadi Senegal nan bara shini wo wali na kan bi na ba ma Senegal amo lu ge da fa ga findi nye mo ko na fara bi Senegal ma wule na ra ababuru ku wali na ra Senegal yi bi to ne na dumma mais wuta mo se na wo ba to ne ra fu nye mo ko yen la Guinée fana to ne soto a wo ka tumbu makiti fan wo mo kili woti contrat ye signé ma. Yi assemblée naxan kanaxi ne nane na assemblée normale, député nana, les opposants, chefs de file anungi groupe bori, jamais plus grand jamais i fama dossier yɛrɛ k'i nɛ projet ra e yɛrɛ so min yire yire e signé sans que ala ye Cellou Dalein na groupe ko ina lere Facebook sendegi assemblée ko e ma ko projet yo danga damaro ara dangi mai ki nen tuy atannu kuri kundi yano ira dangi mai ki nan to ira dangi mai ki ne mba wona tu na fala mo bela Gine wo tagi kali bangira bire na kan fan bira ko fare bangira bire na kai ki a kulungo na population mo vota be cause kirin singena naki cause filiyandi susi nun fuli xa dogo buri ya kanaki bangira bire na kan bilin ba ko kona kiriki agbar bas Gine kui wato ga bangira bire fe route Gine jamais, bangira bira fe Guinée forestière jamais, bangira bira fe moyenne Guinée jamais, a bangira bira fe basse Guinée ne e a kolon Lansana Conté temu gi kididi bang kididi Dumbuya shandis ma filimbe gi ramun na administration territoire kui atanan nana secrétaire général la iyo alo Brema Konde bambara ngena na ki na yake donc na kui itanan siga yana sabo ko itungo ina mati fulema ala ko to e hafa ne kasara ala Alpha Konde kuru kira dinko ya makina kai a kuru kira dinko ya makina kai ha ko ya envai donc wona tuta ba ma banke na kai kana ma dubire ka kui ka kana ma yiri Alpha Konde ka plan tracé na ra kuya sosai no fulira fata makina kai do buri yama wo man baratu wo hatande ma e kiyosi na kai kanama wala mo créer raso la Guinée kayi wala mo créer raso gene yira dinge konto filre mo se dumma la Guinée kani so masadi koira anahan dongo na konto fili mara sonon kuye ni baso atina kuye baso to madi na konto fili na dimba ya kanyima wala mo gene yira Alpha bare yene ra sabati wo maboko kuy so se Guinée ta fala mo bo hakili wakili wala fa kuru khairi sa mo seniari kiyose na re dori wura kula na kiyose kirin yo kiyose kirin ga mo rasuli de ge ma nani de ge ma ala famu wali kri bu fan na kan kri wo yetara wo kana balo kui ala ko wo gi bandiyama wo gi muyema wa finde kafe matira ano agbegbe karan kinan do ka kui Alpha Konde na kiyose nan fam won wan fe maso se Gine wokil wuti wala fa kur khair sa gifa wo khilima ne af wala fa Konde kur khair sa PDG to do kame Alpha talla Gine ka do fi tande warina ma sutta bingbin ni bas Gine asiga wo ka bangai da birara aka sosai lu banga tariya wona na kan di kui wakata fe wakane findi banga fanyira Alpha ne nan fangon wan fe awa PDG tanto ka kai kana Alpha tan fa ko ka kunkui nan yesinde wo ka bangai nan yesinde a hoti tande awo findi konyera wa bo fare bas Gine Alpha na yene fungai non di fala ube fungai non di fala ube ala ta kunko afa commerce fuli bela kara ka commerce ma fe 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 awa bas Gine anaka fa wo fan findi konyera wo ka bo fare kono wo ka kulun Alpha na kan gommeki RPG itore bidim fama fidi de wuta na ma consequence findi mo gwina na wodangane ya na ma wodangane ya na ma wayin di fala ne wo bebe na re wo be na Alpha Konde ga ma yi fura fala ga ina da a $50,000 so mama de Touré yira ala ko na ka fala Lansana Conté ka Gine nan nada awa gi jifu fa ko contrat na ganna awa contrat e mere nan corrompre 10 millions nan firmeni a bidon gule e bandi na ko ni Conté ba ko fa di sana ko ni ma yigilin tumbuliya a bidon gule na ma kame e nun na kan wuli kirin fasa kirin. Xa Mamadi nan gana Ginɛ fori raba, xana IST Ibrahima Sori Ture, xana nan gana Ginɛ fori raba, kono ibirin baba kelen. Awa na IST nan mine xuro nanan fan xa intervention mine ke a siga bagannama na sa geli anama noxo na fan siga kiti ra ha sede yawo na siga sa kiti geni meni iyo a siga sa kiti geni nana ya baxa naki bantan gbera di Mamadi Konte ngaxa kirinyi na ya baxa naki Mamadi Ture ngaxa kirinyi fasakali Alpha Konde weɲi naxan falaxa Mamadi Ture doxone feu président Lansana Konte xonma wule nara a bara denganeya a bara findi non dira o bara denganeya ma kore ngi falane o be frappe ku wule nara Mamadi Ture baba bore nan lanki feu président Lansana Konte ma kundara ibiri nan nana ibiri nan nana ibiri nan nana fo président feu président Ahmed Sékou Touré to ala ka yafa ibiri ma fo na to président Lansana Konte tonton ngara bilin ara kuru Konakiri inun ne babe fa fatan gawale kuy kundara kuy meni iyo agression so san ni fu Lansana Konte na suri ma comme comme jaune Abbas Guinée bin surveiller fi presque la Guinée bin surveiller fi iyo. Et puis RPG mari Bas Guinée wo yara ba non di ma la Guinée ki wo yara ba non di ma e mema communauté bidina e falama président Lansana Conté fo RPG hanya ko se tana falama feu général Lansana Conté wo yi banara ham refin ne mangera mangena ro wona ha kon hana mode di fanna ha fure sari wa falama be feu général Lansana Conté wa fala fanna feu président Lansana Conté la Guinée munu mange bariki fanyina la siri so palo Lansana Conté RPG woti nama radio kui waka vidéo kui wa fala feu président Lansana Conté. Il a été président pour 25 ans, 26 ans presque. Iyo a élection na ba lui. Donc arrêtez d'appeler le feu président Lansana Conté général Lansana Conté général Lansana Conté. Iyo pera mota fala Sékou Touré mago feu milicien Sékou Touré ala fambuma wa ga titre kulama maxina xara ñaxuy ma hiya furi xon kono yi birin nga findi xaxali raw be basigini ji birin nga findi xaxali raw be awo yaxuy wo yaxuy nara maxi beta muno me xon i ira fande ximi yetara fa iyo si kubi na xam birin soko la Guinée gi RPG na birin makara xi so la Guinée comment te non ngoñe na la Guinée jirima wo manin ke vrai konta gouvernement kuy ba amunana xawoy bil get tungu gi garange bil kit silla wona xayi tungu wa konte ba manin ke soroti na xannana a birin ngoña faxi a Guinée na xameme mo ay birin ga kan dante na ngen na birin matengene wo bende baraka Burkina na nde Côte d'Ivoire nde Mali na si kobi Alpha Soko ni nana ni na wo jeri fi iyo ni na wo jeri fi. Donc bangara bire na na baxi Alpha barsa kapuru rai kana abara Dar Salam kana pe mun sikira ni ya sig Madina tamu kana ma awo bas gini wo kili woti sig Madina na kan bin logique na kirim bemba mun amasigi wo bengbe ma wo be ka so ki kulu lagine wo tan do bo fari wo tan makulu wo do bo daxa moy na kan fari Alpha Condé tan fata na magi feu président Ahmed Sékou Touré ma magi feu président Lansana Conté mo la Guinée magi mange mo la Guinée magi allo Alpha Condé awo yi tan fa ko ko limane parce que na nyara maler na kanun la Guinée mine géologique e sendi so ayira e carte so ayi ji tan fa la Guinée nan kalima mon fa so se kalima maninke ta ni tan utiliser ne amaninke ta nga faiblesse nan utiliser pour arriver là où il est aujourd'hui. Iyo mais mun feka sig Madina tamura birama afala fe sig Madina fuge biriba alabe biriba a gauche ba a droite ba a birin lamma hara bira sig Madina plantere khayri nara Karim Bangure ina geso ko faga ne kha. Katari rabaxi nan na ki. Boxi yo boxi na xaran mexi faxe bara boxi xunna kana. E ma to ala fa fanto faxe la Guinée xarange mun do avancer a birin kana. Mexi naxe xarange fe président Lansana Conté teli wo ma tutu nena na génération yi nan ti Alpha Condé kanki yiki ina futu kuy fala fo ira fema ina futu kuy fala amana avion ba xiti dia pour ti xarange la Guinée ni e xarange la Guinée ni gi batoni Mohamed Traoré de kuye de ma gundu bulun galo bundo kulumasi woni mo gore information na na fi ma avocat ma inu fama ne to ibar na bidin kunna kana kiti musa la Guinée injustice 28 septembre hantina akiti mo no masade parce que Alpha Condé ga fi la ba inara iyo faxe na ke famma tire de passa fara wo bara min den tu i non di falama amuno mo fala di parce que Alpha Condé ke wali na birinna awa bas Guinée wokili asiga fore ansa fore si ma fameni ni charnier na xanna fore to konte mo ko donto iyo na charnier mo kunku no kunku nan na bas Guinée fan kene mo tan gonye atente mana fi fala net na xanna ba ko woden kan yana ma woden kan yana ma la Guinée ki ntun goye mo be Alpha Condé xa fira 200 milliards na baya na kan muyaki Zinabu Drame na baya na 200 milliards nan bar labtanan de ti wubano an bar labtanan de ti no jane da kasa ba de nyahi awoli ke luna asamu yatiman tunga na ro kondi anyenge jane muna ful adama di yokulun fo na fuli ana yete bayan to ti na ki te ma bangi so ka bara ga fi na kana donc ana bara Guinée na kan fora na ka to kame bata bara bida na fora na ma yon te ma tanga bangi ana ma fa de fi de ma miyo 3 milliards ana nan ba ga Guinée bu Drame yira na baya nana ko bi 200 milliards na kan muyari wata nambar labtan tinu Guinée khadi bari suture fureme khadandan ah donc labtan nyayiri ke na fari donc labtan nyayiri ke na fari hanya ko si dadi se sa na yela kan buwaro kui donc labtan na tunu ngumenne donc labtan na tunu ngumenne fatu si ke nyinyalo baya kui wota mo no ndi fala dalo fa konde be wota mo ma yoguma wo bira fini dugu de sara wo mo ndi fala ma boxi ya ratibe élection to barra balo fa konde mo gagné away mone na furi la Guinée ki xele ma mone na furi bas Guinée xele ma anu fuli xa do buri ya non so se xa do buri ya be nana memi rasingi a mema ne fuli bara bo bas Guinée aw mo fanto fari mo bas Guinée envahi mané anun fan mriyo na fala fo mo kilibi fo giri na so mabe RPG ga mri na nek RPG e makulo masi kanyina na fo fefe gbon dana be ma res kamane vraiment vraiment be ka kila ko igi mané mriyo ma vraiment ba amatala iyo yire kanyeta siga de mulu mana bago meta e matala makyo ke matala mani donc nga kiringe fo nga ya hebar ma furi ngira dangene guma kuma nga fala misi gbingbitabe aga de bala mone na ga ma mona mone ba ma ha faga a mona mone ba ma ha faga a photo na kan tungo kana ka tungo ko landriya kuru nan ko saka mabiri min de dan naxe Kalilu Touré Tibili Touré gonja e magame atire ne ga gande nan ko ina ka ba sabiri min ma men na lugara awi ga se ko Touré ya du nan naki wala Guinée avocat ina ke kula procureur e biringurudi na men nan na partir de 15h Landria Titanic furi meni École Atlantique en face Corniche ma meni birim biri mindi men nana e birim biri mindi meni nana tellement que mi se gbengbe tabare e fu. A ɲa saka naxan saraxa boboe bulan e Ala, Ala xa ya rabi. I mu nɔ kɛdi fanbadi fo i xa saka masaxa kula nɛnɛ nara. Mai se gbeta. Mɔnɛ naxa ya fate fo i nan na mɔnɛ fo i yɛtɛ faxa. I mu nɔ ma sese ni ba kasuri fe tan fari. Kasuri nan xa fe fitixi bɔɲɛ ma awa na findima ne cancer re fati. I mu nɔ ma sese nama. Malgré Alpha Condé to mogo maxa me reconduire kono kunyi so ayi ne nyima de. Jani jani de xere ñaxi gundo ma xere kono na poste vice président na xam bak na naki amusa mana sanongo nxu me fi nxu me fi ma bas Guinée population di coordination nan nan bir malanka na wo ya rabbi Alpha Condé ke walima na fal ne gubara ko ya yinu ngoye nan la Guinée gouverner fi awo population tom voter rabe peuple mo voter rabe bas Guinée mo voter rabe den na kam finde xa kubuto ngodira na khone e bangi da bira fi nan ma anon fule no so se xa do bori ya yin se fi Alpha Condé bangi da bira fi nan ma. Ala ka won fe khairi, ala ka kankan ga konto fili masarobe ngwa ko nyira ala ka Alpha Condé ra tagal la Guinée ma. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ala ka yira tagal la Guinée ma. Jani ala ka la Guinée di sababu me do ko television me khiriki alu bari anu mo tanga manama ala ka na wo soto la Guinée wo la Guinée kara kame wo do ko konto fili wo funiki do ko kharantariya wo do ko wali tariya wo dingira yarabi ba ka dinge ka di mo wala mara yarabi nara mara yarabi do ko wuya kame mara yarabi nara furi mara yarabi nara wali tariya mara yarabi nara kharge goro ko mara yarabi nara awa Allah ka won kisi illa Allah ta'ala ka mara yarabi ma la Guinée kana mara yarabi na kay Alpha Condé yideki Allah kay mara yarabi fitu adu sa Alpha Condé wundi kunna iningi Mamadi Jani Allah ka ji yarabi fitu adu si kunna e wotan lambasi ha bangi wongwama pi mun fere bala mo di masig Madina tanna jam fe na xam birin khir basi Guinée umma birin gundo na serxe na wali nya ka birin na yisig Madina na kuy pi mun fere sig Madina tamura birama wota gi khiri wosi go sala fa konde mo mun fere sig Madina tamura birama mun fe na si nya khina xam birin kriri abirin na khulu khulu go yisig Madina na kuy ge fa bu na ga ke birin na nane te boro na hiki fino na ite buruma ayange gasa nye matutu fino na ma na dandan ve karagan karagan tali fi bili bili iyo donc na fe na ranga kirinye ala ga kuye ba gairi fi wombere ma mfanga siga ngaza masallu marate manganye lan ko ngati kida on siga fe ngarge findi.